Tukaw naman, ma! Kitang-kita. No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny that. No, no, I get up. No, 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 I get up. Uyan na. So order. Uy, pala na po ako magpainti. Rolex! Lumaw ka na lumay! Naghanap ka pa? May hinahanap ka pa? Ano mo sasabi mo? Happy birthday! Ano ba? Happy birthday to you! At 18! Tuman ka na! Tamarayun ka! Dumang ka na! Tuman ka na! Happy birthday! Happy birthday to you! Ma'am, sige mag-ibig! Oy, dito ka. Doon ka. Ma'am, kiss ma'am puro, kiss ma'am puro. Ayos ka. Klaro ka ng cake. Lumabas ka na kami rin nakikita mo, hayop ka. Blow. Ano ba? Dila-dila, dila-dila. Blow na, blow. Dilaan mo!
Bunay-bunay lang. Bunay-bunay lang. Bunay-bunay. Tama, bunay lang. Bunay. Hindi ka dyan. Iwan ka na, papicture ka na. Last lang. Bilis na! Pinito. Na-pressure ako. O, baka Iwan ka na. sinurublian, tama lang inibaralik na. May ibaralik na ini. Bang, picture. Iwan ka na. Bang. Papicture ka na. Pagkatap ng cake mo, makasalaog. Baka dali na. Araw mo lang ka na. Kailangan mo daw, bunay lang. Araw mo lang ka na. Dali na. Hindi ka dyan. Tawag ka sige. Oo. Araw mo lang ka na kung wag pa. Bang, tukawan mo na. Bang, magpili ka. Dilan or ano. Hindi ka nila siya na nga. Oo, gano'n na. Dali na, Sophia. Sophia. Oo, ganun na, Sophia. Diba? Kaputan mo ang cake mo. Kaputan mo ang cake mo. Pwede mo na yung cake. Masisip. Masisibi. Masasabi mo kay tita mo, ito na naka-video ko. Diyan ka sana, diyan ka sana. Diyan ka. Diyan ba na lima? Diyan ba na ano? Yung nahiling siya. Magsabi ka lang. Sabi ka lang. Gaga. Message mo lang. Sabi ka na. Kita mo gano'n pa. Friend ka mo, mas si mama man. Gusto na mong gulo. Iyak na yan. Hindi talaga pala ibi, oh. Pero last ni Mina Fry. Pinito. Hindi talaga pala ibi ka. 18 ka na pa. Birthday mo ta. Sige, 17 ka lang. Bata 18 na ako. Ano to? Wala ko merindalan ta dyan. Igual siyang maritan. Hindi mo pala dyan. Langan na si Bang. Single ba ka? Pagiling. Oo, na si tita. Thank you ta. Garima. Ha? 3-5 na iyan. Hanggang Christmas din. Hanggang Christmas din. Sarabay na. Palitin ang pangalan. Ayaw na kay Bang. Taon-taon naman ang cake ta. So, paborito ko talaga. Naano pa na yung paborito ko ta. Actually, kay Ed. Ha? Ano lang ka nita? Parang tayang kulay. Ano lang ka? Yung ano eh. Ay, sila na. Jesus! Meron ka na. Picture ka with cake. Hawakan mo yung cake. Di-deliver na ini bagong iyo. Mabilik ka nga, balik ka, mabilik ka. Bakong sinublian taman. Di-deliver. Uy, pwede na ibalik sa mga ano, order. Box order kaya ini. Picture na. Bang, hawak mo. Ilip mo. Ilip mo. Hindi, ilip Tanan mo tapos, garo kiss lang. Alog lang ka, no? No. 1, 2, 3, go! Ala. Ala. 2, 3, go! Sana alog lang ka, no? Galing na! Bakla 3G yun, man! Bakla ninuwa sana, di mo pabila! Galing na! 1, 2, 3, go!
Baglawan. Kanina ka na tao. Tao ka na. Kawan mo na lang ba? Tumawa ko na lang. Dali na pa ha. Ako, di wala yung sa lang pala. Baka ito. Wala, gusto niya maging 80. Bang! Si Brian, ano po kayo? What can you say to Brian? Greet na kayo ba? Bawal mo yun. Edit na. Si John po. What can you say to Brian? Ha? Ano sabi mo kay Brian? Happy birthday, Tiko. Happy birthday Kuya Bal. Si Kao, Ronel, Bong, ang dako ng kapangaran. Happy birthday, ba? Babay yun. Isus! Hindi po na-prepare ni Monica yung gamit niya bukas. Guys, kain po. Sasabay mo pa. Kuya Jen. Alam ka na, birthday. Bang! Kuya Jen, mapapasok ka. Send ko lang para ano, Yung alin? video. Bang! Ayan pa oh. Si Monica. Alam mo na, ayan pa ang gusto niya. Ito yung balak niya. When you're in your 30s, you want to spend your money wisely. Insurance. Hindi roses na. Ako'y kinikilig. Bakit kayo lumalapit ako'y nanginginig? Selfie. Sabi na ganito, selfie. Kasabay na. Go, kanta. Kanta. Go, i-vlog mo siya, Gek. Ay, go. Oh, yeah, game. Kanta. Ayan, speaker. Uy, mapalit na nila yun ako.
Tingin sa susi. Ay, sa akin. Dapat ko na lang yung kayo. Yung rubber niya. Kaya sila po kumain. Two 2,000 years later. Happy birthday. Happy birthday. Oh. Pasok ka na dito. May message yung cake. Pero kaya sinado alas na may birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May cash dyan. Happy birthday to you. Happy birthday Ano paper to sabi siya you. nangyari? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Para yung you. tanong mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ano masasabi mo? Mag-message ka na. Ano, thank you. What? Ano na talaga? Naman, malayo man. Thank you sa lahat. Happy birthday to you. I'm not expecting. Actually, meron yung mura. Sabi niyo, yung check, magmatakan na, punyeta ka. Tapos, abo nung nag-lettery, bawal daw. Yan. Happy birthday, bang! Matana. Matana magkamusta. Parehas ka na turo. Happy birthday to you. Ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Espesyalo ka niya na birthday. Babae ka ngunyan. Mag-bills naman ka mo. To you. Happy birthday to you. No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, I get up. No, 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 no,